Inau ibema khumningdana khumlakpani masu iche ibema anido makhatana awai khum tawni warabadi yade ne ko inau ibema kumsi di kangse nache na thoire ngasi kang thoibagi numidangda tara chaklen achauba ma harau nungaiba phungtokpagi singadawri nangna pamjaba mathel amatadi hayo horen hapke mayangwi chanabada inaugi mathel do yawrabadi amukke hena mapung phaba oini ichebema aigidi thoina simana heli apamba haibado leite ichebemagi apambado oina tawbiyo haima ainadi nangi apamba mathel amta oirasu yawhanningbani adubu fare fare nangna yadrabanina ichebema ai ngasi se haksang se inung nungai tabadawna tawi kari oina ngamdribano khangde isa se haifam khangdaba ama nungsitka phurure kok sisu chikli tawbaga ipang pangdabadawna tawi isa se aduna potharurage horen naidi mayamlakta tinduna saksa haijanabaga yawba ngamloidawri masigidama waraubiru ichebema potharuro yengoi nahanba yade yaradi tara chaksu charuranu chara dum hendo ko chara sitpa hendokpase naba phabani ising phawba he thaun nachibu haiju hardi aisune nahanmu nange dugumba layong manaba ama nakre matamduda isiesu karimta he yaton tangkhide chabagi wabu topna thamkise ising yaw mama phawba puknung sida tilhaningbaga phawkhide adunane hayengi su yawna hendo ya mayek sengna khumningdaba khumle hoi chebema adudi aigi gada changkhrage nungmi karemna boy kaiba lemarembi posigana hoi potha jaruru nahanba yaba natte ningba kairbe samu mai paktrabe mingsibado khongkap chawna thangduna magi kadumda chatki man hek chatkibaga lemarembina kallak tum peli mi usittaba nawangba se ngasidi magi su numit sure ai mangaire haiduna mangak yamna thekat khibani ngasidi haidaredana masakse nungsi man khidaduna haigi yawna haibane khangaba chikki yawna chikpane magumbi ngakhamana ithakta kage tawradana ngasidagidi aingonda karimta henjinbadi ngamlara adu boisu ngasida loikhisana ngasi kang sanaba yawa ningol taruktusu takatkini kari maramgi ngauphing tawriba wanglei yuga thaksilubara sanaramdaiduda soidana hangani adubu ngasigidi hangbiraroi hayeng hektama kokhatlaga hanglage ngasidi harau nungaina haukrasana kang thoibagi chawkhurba chakhumdo manai masalsingna krik chaklet achauba ma sinba langbagi ping luina singju mayan chemlibi lairi khumbigi nakta phammi toning khoksingdo manna luina lairi ibema kari khupajano nangi khupajadubo nangi ngasigi aikhoidi nahangai sukang khangde nangna asi yongna phajarangani haibadi kabu pakhangsingna kang yengbaga changkhide nangi phajaba yengbada kaino kang sanabana marol ama hairiba chindadi haite hairaga tawthorakpa thabakna tai haiduni ayengba aikhoitana khangi lairi khombina onthokna ikai khreda pingna ikairunu phajaba haiba haithoi singthoi haiba magul anise lotsinduna thamba yaba nate aina hairise lalabrani lui landiye lairi khombina nakhoinina ngangnarisingdo taraga aina dum hena ikaiba phawrle pingna hai angaubi mina hairise harauge di haidraga ikai haine
ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯏ꯫ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯅꯥꯌꯣꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯄꯣꯁꯤꯒꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯁꯦ ꯍꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯂꯩꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯈꯤꯕ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯦꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯌꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯅꯤꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯏꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀꯛꯆꯦꯡꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯗꯣꯜ ꯄꯣꯟꯕꯗꯤ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤꯕꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ, ꯂꯥꯡꯈꯤꯕ, ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯇꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕ ꯀꯕꯣ ꯆꯅꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯃꯛꯀꯤ ꯊꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯃꯩꯁꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯤꯗꯤ ꯀꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯍꯥꯃꯩꯁꯨ ꯌꯥꯏꯁꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯦꯝꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯞꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯒꯤ? ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯞꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯇ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯉꯥꯎꯒꯗꯕ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯣꯕꯣꯞꯇ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯏꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯝꯕꯅ ꯐꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩꯉꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯏ ꯊꯥꯗꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩꯉꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯦꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯡꯂꯩꯋꯥꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯡꯂꯩꯋꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ? ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅ ꯁꯨꯝꯊꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯖꯕ ꯁꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯊꯣꯏꯔꯕꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯎꯠꯂꯅꯨ꯫ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕꯤ ꯃꯤꯡꯂꯩꯋꯥ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ
ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯀꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯛꯈꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯃꯤꯡꯂꯩꯋꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯥꯂꯥꯏ ꯇꯔꯥ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯈꯣꯡꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯣꯛꯑꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯤꯡꯂꯩꯋꯥꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯈꯩꯁꯨ ꯆꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯦ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯃꯤꯡꯂꯩꯋꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯆꯩꯔꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯎꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯕꯣꯛ ꯀꯥꯡꯁꯪꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯏꯇꯤꯟꯐꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯈꯨꯝꯕꯤꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯔꯦ ꯀꯩꯗ ꯇꯥꯏ ꯂꯥꯗ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯇꯔꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯂꯩꯔꯤꯈꯨꯝꯕꯤ ꯇꯔꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯥꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯂꯩꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯕꯣꯛ ꯀꯥꯡꯁꯪꯗ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯂꯝ ꯌꯧꯈꯩ ꯐꯖꯔꯦ ꯃꯤꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯨ ꯃꯃꯥꯟ ꯏꯄꯣꯟ ꯄꯣꯟ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯨꯁꯣꯟ ꯃꯥꯟꯁꯣꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯤꯡꯁꯤꯕꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯤ ꯇꯔꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯒꯦ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯪꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯪꯕ ꯐꯪꯂꯦꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯈꯩ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯃꯥꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯔꯤꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯅꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯗꯣ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯗꯤ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯤꯡꯁꯤꯕꯥ ꯊꯧꯌꯥꯝ ꯄꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯨ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯅꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯦꯜꯂꯒꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯉꯥꯛꯅꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯅꯤꯅ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯅꯝꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯗꯧꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯤꯅꯥꯏꯅꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯤꯡꯂꯧꯁꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄ ꯇꯥꯍꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯄꯨꯝꯆꯣꯟ ꯇꯥꯍꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯨꯇꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯌꯩꯔꯔꯦ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯛꯇꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈꯤꯕꯗꯧꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ
नुमितकी अकोइबदा मालेमना कोइना चटपगुम मागे अकोइबदुदा नुपी तरा लैरी खोंबीगा सक मानबी तरासना लेप्तुना ले अदु खुदिंगमक्से वाखलना थोनबा ngang ngaya मागे अकोइबदुदा तमना लाइगु मागे वाखलदा तमनरमलगा लोइना मांगे ngaya कानरबा मतुम तमना तमना मिसना अनिदो पांगथोरे अदुबु कप्पदी लेपमदे कपले ओ खुंगने पेनाइदे हंजन हंजन कपलबसु हेन हेन कपनिंगे लैमरिंबिना पोंखिबा हराउखिबा ममित्ता संगसंगना उरे मिटमांगदगी हेक्ता मांग ख्वाइबा यारमदे थौदोकसिंग अदो मसिनदी थमोइदा लैमल हाइबदो ओइरे नोंग्याय चबुक लोलकपा मतमदुददी कप्पसु फरे पुकनिंग वाखल थमोइ अहुमक फाजिनबा लाक्सिनबा ngमलगले वाखलदो खन्ना पुबा ngमलगले कप्पा पुंफा हेक फखेबा मंगसिबाना अइगी पुंसिदा असेंग बेगनबा तिंखंग हाइबदो ngasiदगी नंगना ओइरे मिनाय नुपी वांगलेन पुंजा खरदि अइ नंगना मरम ओइरगा कंगाउनरुरे वाखल थोक्तदना पुंसोन हेक सोंथरुरे अदु सोंथरे हाइदुना नफमदा माइथीबदुदी अइदि नते ngasi nangna mai pakpagi makhau pungna noki lemarimbigi achanba manaini napal tawri ngasai kabo sangduda kabo miyamna nangdawna saksu changkhonbi nuja amata nangdawna phajaba amata leite haiduna sonaki nangi phajabaduna aingondadi hu oirare aduna mahutana chingthokadaba tingkhangdi tingkhangtana hanbata ichedi lapnabu thamkhrage nang hana maru phangna sana kunungsidagi awa lebaksidagi lapna langthokibata nang ama hek mangan khibada iche lemarimbidi iraila aigi khubam nungda paisin khradabani haujik ahanbada kaidobata nangbusu aina ikaiba maithiba leibak miyam mangda phangkhibago nangsu aina phangkhiba chainadama phanganbata nasak phajai haiduna miyamna sonakibada aduna nasak phajabado aina mangangani laithung chama pakhange hek ubada miyamna tin chitpam ohange khangloidrado konbang sagai mamom loini kawboire ten khraba matam kharasida nangbu aina laikhada chingthaba ngamdraba he yengudana mingsiba ai iming hongbige asumna nongalamdai sajik thaba sinaramdai duda wakhalna lalom sagatuna leri khombige punsibu tamna mangan khinaba kaidawa ya khankre asumna wakhalgi ipom marakta ahingado adumak loikre mathangi numitgi chaklen charba matum ayuki matamdudagidi khara leithara numitsu yungdriba khajik wanglen pungja animuk walingai matamne tamu kaite lamyaida manai achanbi leri khombi loinana kabo ningo nai oibi animaga ping lui dolai puba dolai re tamba nupa nipa lamaga lemaribi posiga tamura paning thaugi masai kwa tamu kaithelda manai achanbi ohumgi likon sena inaba khara lerugi haiduna haraubagi nungaibagi pungning inil nairibi lemaribido kangam khibagi machudo haraubagi koktraduna khongdoirapane warisigi tara suba tangka miyamda khudol tamjagre adobna warisi tabiraga adongi modado comment da thambiram amadi channel sibu nungsibiduna like share subscribe to bukau biganu loisilakpada ma'am ikoknona amuka na khuramjari